chapter 14, a 6-year-old boy presenting with pallor. A 6-year-old boy is admitted with pallor and tiredness and ongoing diarrhea. He was sleeping more than usual and his appetite and drinking had diminished. His urinary output had slowed. He had been unwell a week earlier with a 3-day episode of abdominal pain, diarrhea and vomiting, but the bloody diarrhea, although still present, was improved. He had previously been well. طيب, on examination, he is pale and quiet. There is no evidence of a rash. 1 minute. السلام عليكم. معلش يا دكتورة ممكن تقولي بس ملخص نهاية سريع كده عشان لسه داخلين؟ أيوة، قلنا هو عنده 6-year-old boy وعنده pallor وتايرنس وديارية، والديارية دي بلودي. قال عنده يعني الابيتايت فيها مشكلة وما بيشرب كتير. عنده 3-day episode of abdominal pain وديارية وvomiting. Although still present, was improving blood diarrhea. He had previously been well. On examination, he is pale and quiet. There is no evidence of a rash or other cutaneous lesion. His temperature is 38.3 and his heart rate is 40 per minute. His blood pressure is 1 per 75. Heart sound are normal. The respiratory examination is normal. An examination of the abdomen shows a mild degree of generalized tenderness. عنده generalized tenderness في الأبدومين و 2 cm palpable liver. Blood test shows. طيب آسي هو عنده temperature high temperature وعنده ال heart rate little. ما أعرف blood pressure دي تقريبا normal. طيب الرجال عنده عملوا له blood test ولقوا فيها الهيموجلوبين 79 MCV 72 MCH 27 MCHC 320 white cell count 14.2 platelet 19 دي يعني شنو 19 عادي كده clotting normal يعني قليل قوي low very low يعني البليتلت قليله قوي ايوه طيب ال MCV وال MCH وال MCHC عندك ال MCHC عالية MCHC بس الرقم ده غلط مش ايوه بحس انه 32 صح؟ هي 32 ما يوصلش درجات 320 ازاي؟ طيب والام سي في النورمال من 60 ل 90 قليل شويه. لا هو قليل شويه كده. طيب قال الصوديوم 148 بوتاسيوم 6.5 ده شويه مش يوريا لا عالي 24.8 البوتاسيوم كده عالي. البوتاسيوم والصوديوم عاليين الاثنين. طيب يوريا 24.8 كرياتينين 240 عالي جلوكوز عالي 2.5 فوسفات 1.9 1.9 نورمال ALT 37 AST 59 bilirubin 42 albumin 36 which is likely cause agent for the clinical presentation. This clinical presentation select one answer only. Campylobacter coli, Clostridium difficile, E. coli, Salmonella enterica. فين الشير؟ إيه؟ الصورة مش أيوة كده خلاص كده خلاص جات الصورة. طيب أنا عشان بقرا من الكتاب. المهم هو البتاع ده أول حاجة هو بلودي يعني عايزين حاجة تكون بلودي من الحاجات دي.
تقريبا ديت اللي هي ايكولاي. ايكولاي دي الاتش يو اس. دي اتش يو اس. الدايجنوز بتاع اتش يو اس، والايكولاي هي الكوست اورجانيزم. الايكولاي فيها اتنين، واحده بلودي واحده ما بلودي، مش كده؟ بس هو هنا ما قالش، هو جاب اللي هي التانية اللي هي ال O157 ولا كويس. والله بصراحه يعني عارفه، يعني ما جابش اللي هي الاو 7 دي والتوكسين والكلام ده كله. طبعا الموست كومن طبعا اللي هي الايكولاي اللي هي زيرو، بس دايما يجيب الكامبيلوباكتر ديت عشان هي بتاع البلاد دايريه وخلاص على كده، وتروح وتيجي وخلاص. مش عارف ليه بس الكامبيلوباكتر ديت يعني. مش هتعمل هيموليتيك يوريميك. لا تعمل، بس طبعا هي الايكولاي يعني بس مش عارف. تعمل الهيليكوباكتر تعمل هي الكامبيلوباكتر تعمل بلادي دايريه يا دكتور عيد، لكن ما تديش البيكتشر بتاعت الاتش يو اس، مالهاش علاقه. لا ما انا عارف وتعمل وافتكرت كمان حاجه، والكامبيلوباكتر كومن قوي تعمل جوان باري سندروم، جليان باري سندروم، عشان بس تبقى فاكرين. ايوه تمام صح. هي دي اكتر كوست اوف اورجانيزم الجليان باري، جوان باري اكتر حاجه هو كده يعني. كنت مستغرب قوي كامبيلوباكتر في الجليان باري سندروم دي، وتعمل برضو دي، بس طبعا الموست كومن اللي هي الايكولاي. ايوه صح. تمام. اتش يو اس سندروم. طيب يعني هختار ايكولاي. طيب which of the following is a recognized complication? Recognized complication. Select one answer only. Pancreatitis, pelvic abscess, septic arthritis, subphrenic abscess, ulcerative colitis. ايه العلاقة بين الحاجات دي كلها والايكولاي والاتش يو اس؟ بنكرياتايتس ولا ايه؟ بتاع الهوموليتيك ريموك سندروم. بنكرياتايتس بتاع اللي هي الهوموليتيك ريموك سندروم، ملوش دعوه بالايكولاي كده. والهيموليتيك ريموك سندروم بتعمل بنكرياتايتس. طيب اللهم زدني علما. بتعمل بنكرياتايتس. لقيناها النهارده الصبح في الباص تيست بتعمل بنكرياتايتس. انا قاعده في المكان كله نمل. نمشي اللي بعده. Cancer and rational E. coli pancreatitis. طيب the clinical story suggest an inflammatory or infective process. في حاجة قال inflammatory. The laboratory result indicate a hemolytic anemia with a low hemoglobin and raised bilirubin. بالله البيليروبين كان raised 42. low hemoglobin raised bilirubin. طيب as well as thrombocytopenia. The clinical chemistry result shows acute kidney injury عشان الصوديوم والحاجات. This would be consistent with a diagnosis of hemolytic uremic syndrome. The most likely organism would be the Shiga toxin producing E. coli. Shiga toxin اللي هي 0157. طيب Shiga toxin producing E. coli. Underlying pathological process is that of a microangiopathy leading to ischemia. This can cause microangiopathy leading to ischemia. This can cause systemic involvement including pancreatitis, encephalopathy, myocarditis. It is not associated with a virulent bacterial infection. Ulcerative colitis is a different pathological process altogether. يعني ulcerative colitis ده حاجة لوحدها. فعندك سموها شنو هي السايد افكت ولا سموها شنو البنكرياتايتس والانسيفالوباثي ومايوكاردايتس. طيب قال hemolytic uremic syndrome consists of a triad of microangiopathic hemolytic anemia, thrombocytopenia و acute kidney injury. فيها ال3 عناصر دي. hemolytic anemia, thrombocytopenia, acute kidney injury. Over 95% of children have a preceding diarrheal illness and 83 have been associated with STEC اللي هو 0157. قال 95% من الأطفال هيكون عندهم قبل الكدني انجري ده هيكون في diarrheal illness. 83% منهم هيكون عندهم دي بسبب 0157. Around 800-900 children in the UK develop STEC 0157 infection each year. طيب أنا استفيد شنو من الكلام ده؟ of these
10 to 15 go on to develop hemolytic uremic syndrome. يعني 10% من الناس اللي هيصابوا بالانفكشن دي مم. هيجيهم الهيموليتيك هيجيلهم هيموليتيك يوريميك. uremic syndrome. The main vector for STEC الحاجة اللي بتلقاها وين في الكاوز through infection via undercooked ground meat and unpasteurized fresh milk and visit to contaminated environment such as farms زيارة المزارع worldwide. Shigella dysentery is also an important cause of STEC associated hemolytic uremic syndrome. كيف يعني؟ Shigella dysentery هتسبب hemolytic uremic syndrome برضه toxin producing. يمكن هو كده قصده ان الايكولاي في اليو كي وورلد وايد الشجلة. Shigella important cause of STEC اللي هي شيجا toxin producing E. coli. E. coli هي. طيب قال الهيموليتيك uremic syndrome should be considered in any child presenting with bloody diarrhea. طيب الهيموليتيك uremic syndrome دايما مع bloody diarrhea and both hemolytic uremic syndrome and infectious causes of bloody diarrhea are notifiable disease. يعني قال لك دي الهيموليتيك uremic syndrome أي سبب بيسبب الهيموليتيك uremic syndrome وبيسبب البلودي diarrhea هم عبارة عن notifiable disease. The local public health authority should be notified as soon as possible. Local public health authority after a potential diagnosis is raised. طيب hemolytic uremic syndrome rarely occur without diarrhea and explanation such as such complement abnormality should be sought. يعني نادرا hemolytic uremic syndrome بتكون without diarrhea ما حدد bloody ولا لا without diarrhea نادرا. طيب ممكن تفكري قال في الكومبلمنت abnormalities في حالة الديارية مش في حالة البلود diarrhea. Hemolytic uremic syndrome is a disease of microvasculature and predominantly affect the kidneys. طيب هو واحد من المايكرو vasculature and predominantly affect the kidneys with acute kidney injury being identified in the majority of cases. طيب vascular injury from the endotoxin combined with genetic predisposition to cause endothelial damage. This damage lead to microvascular thrombosis and platelet consumption. يعني هيحصل دمج للفيزلز والسبب ده قال لك بسبب الاندوتوكسين مع ميكس كده مع جينيتك خلاص هيعمل شنو ثرومبوزيس وهيحصل platelet consumption. Within this red blood cell are damaged برضه causing fragmented red blood cells producing schistocytes on a blood film. schistocyte يعني إذا عملت البريفرال blood film هتلاقي فيها fragmented red cells اللي هي يسموها schistocyte. Ultimately مش كده ultimately this process causes microangiopathic hemolytic anemia. طيب thrombocytopenia and glomerular injury leading to acute kidney injury. هيكون في شنو الثلاثة component المشهورين دول. Typically there is a prodrome of bloody diarrhea and usually vomiting that occurs 3 to 14 days after exposure to infection. يعني بعد 3 ل 14 يوم حتى بعد ذلك تصل لك البلود diarrhea. It is therefore important to obtain detailed history that cover the previous 2 weeks and that specifically ask about exposure to possible source of infection. يعني تقعد تسألي وأكلت لحم بقر شربت حليب في الأسبوعين اللي فاتوا هيقول علي دكتور متخلف. طيب قال hemolytic anemia and thrombocytopenia precede the development of acute kidney injury and thus at an early stage is in the disease process the child may still have near normal urine output but clinically dehydrated due to the presence of ongoing diarrhea and vomiting. قال يعني شنو أول حاجة البتاع ده بيبدأ بالثرومبوسيتوبينيا. يعني في المراحل الأولى قد يكون الكدني ما حصل لها إنجري لسه
وهيكون الاوتبوت بتاعه نورمال، لكن هيكون عنده dehydration لأنه قاعد شغال diarrhea و vomiting. Rarely children may present with acute hypovolemic shock. نادرا. As this disease progresses, the child may develop oliguria and urea with serum biochemical evidence of acute kidney injury. تمام؟ يعني مع تقدم المرض هتظهر الكدني injury. Consequently, they can become oedematous or overhydrated, and their fluid status should be reviewed regularly. ليه يعني يبقى overhydrated؟ عشان هم شربوه هيبقى oedematous or overhydrated. علشان الكدني خلاص دلوقتي بقت مش شغالة وهو عنده اوليجوريا فهيبقى عنده إديمة. ايوه انا على اساس انه هو عنده dehydration من قبل. طيب لحظة شوية، انا عايزة اغير مكاني. طيب قال due to the anemia and acute disease process the child will present with أنا نطيت حتة إنه خلاص due to the anemia and acute disease process the child will present with pallor, lethargy, jaundice. خلاص قال extra renal manifestation may develop and around 20% of children can have central nervous system involvement with seizure. برضو في extra renal اللي هي شنو قال؟ seizures, reduced consciousness وcoma. Involvement of the GI tract may produce hemorrhagic colitis, pancreatitis, rectal prolapse, angiopathy, including the small vessel of the heart, will lead to cardiac dysfunction. الانجيوباثي قال include small vessel of the heart هيعمل لك cardiac dysfunction. طيب يعني هسي الكومبليكيشن هيكون عندك سيزر و reduced consciousness coma, hemorrhagic colitis, pancreatitis, rectal prolapse و cardiac dysfunction. All children presenting with bloody diarrhea of unknown etiology require full blood count and film. هتعمل full blood count وفيلم. Electrolyte, urea, liver function test, clotting screen, urine analysis, urgent stool culture. Serum sample must also be sent for E. coli serology, and clotted and edited samples stored for further analysis before any transfusion are given. هحفظ واحدة قال clotted and edited sample. طيب clinical suspicion should remain until 14 days after the diarrheal illness. يعني هقعد كده شنو لحد 14 days of illness عشان أدي clinical suspicion. Main focus of management the patient with hemolytic uremic syndrome is supportive. بالله هذا كله supportive as there are specific treatment available to STEC associated disease. Judicous fluid management is important to avoid under or over hydration, and it is also important to avoid antibiotics. يعني قال أنا أديه المانجمنت بتاع الفلويد يكون حاجة مناسبة عشان ما أعمل overload ولا أعمل dehydration. قال avoid الانتيبيوتيك والنون steroid anti-inflammatory drug and anti-motility agent before a diagnosis is confirmed. ليه يعني؟ All children will require the input and advice of a pediatric nephrologist, and most will require transfer to tertiary center when appropriate and safe to do. Transfusions platelet are quickly consumed should be avoided. ده المفروض ما أعمل له transfusion للبليتلت. Should be avoided unless there is an acute clinical need, such as need for surgery or spontaneous renal bleed. هو أصلا قبل كده مش في جايد لاين بتاعت البليتلت دي بيقول ما تعمل transfusion إلا يكون في major bleeding. يعني هو مادام هو كويس كده خلاص. هنا قال إذا كان عنده surgery أو spontaneous intracranial bleed. Blood transfusion should only be given for symptomatic anemia. blood transfusion إلا إذا كان symptomatic anemia يعني أنيميا عادية ما تديه. Prevention is also a key part of management, and early involvement of health protection agency allows contact and source tracing. يعني المفروض أمنع الحدوث بتاع الموضوع ده. خلاص ناس health protection agency
يعني نشوف إذا فيه تلوث وحاجات زي كده. safe food handling, careful hand washing can also prevent the progression of the disease among the local population. غسيل الأيدي. mortality for STEC associated HUC is under 2%. المورتاليتي أقل من 2%. and a recent survey showed renal recovery in 88 of diarrhea associated HUS. يعني الرينال هيحصل لها إن شاء الله recovery في 88% من الحالات اللي هي مصاحبة بالديارية. poor prognostic indicator include younger children. طيب البور عندك ناس young children high neutrophilia at presentation initial shock and HUS not associated with STC producing organism. يعني الهيموريتيك ريميت سندروم اللي ما بسبب الإيكولاي دي بور بروجنوزيس. اللي هي قال الرينال recovery is 56 only بس. طيب كان النقطة اللي هي بتاعة الافويد antibiotics ليه؟ علشان لو أنا أعطيت antibiotic هيحصل ريليس للتوكسين اللي جوه البكتيريا فهيزود المشكلة، عشان كده ما بديش antibiotics. تمام. طيب